Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq murjanr nya-eu gharduq, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma, Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq murjanr nya-eu gharduq, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yaw Nymq-mr gaq-euq aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer partanq dzoerlar-awr, jamaeq-eu lafkhoer narhaq-eu deuq-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Miqyaer-euq guiqlanq-anr narhaq luf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu khoertav keuvle luf-ur. Mrngae yadzaq khawf ngae yadawr ni, yawqnan navluf yawmuiq jawrsar dovdov-aer yajawr ni, yamr dzaq ni Miqyaer guiqlanq biflaf taef-a. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu deuq-anr guiqlanq bif-eu maqngaer-a. Miqyaer-aq, nawq-euq daefjeq daefkawv-anr siqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer laer aer-eu ghaq aqsurghaq-anr aer-eu laer nawr siqduq luf ma lor. Miqyaer laer aer-eu ghaq, tsawrhaqzaq khawf maqngeur, naef deuq khawf maqngeur, yawsanr yawhaiq deuq khawf maqngeur-a. Mirtsaq heu khoertav doeni Miqyaer janrgeuf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr, naef deuq khawf jawr, naef saqdaq deuq khawf jawr-eu mae. Miqyaer bigeuf-eu laer pyurshuir khaqlo darkawq nae taev taq-eu deuq khawf jav ganq-eu mae. Heudeuq-anr Miqyaer laer sawr-awr uqduq tanq-eu tsawrhaq yaq ghawqmyani jawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq heu-aq, ardzaeq daeflaeq mrlaeq dzeur-euq nga. Aqkaq-euq dawqdaq tiqdawq heulof-aer jav mae. Pawqtsuif maqnar gar yaqyo baw-eu, uqma-anr maqjeuq-eu maqngeur-eu, mawqghawv-anr jeuq-awr nae baw-eu ya laer aer-eu mae. Pawqtsuif maqnar gar yaqyo baw-euq laer aer-eu-aq, uqma-anr jeuq-eu maqngeur gar, mawqghawv-anr jeuq-awr nae baw-euq ya laer aer-eu mae. Uqma-anr jeuq-eu maqngeur, mawqghawv-anr jeuq-awr baw-euq ya, aqjox-aer ghae gar aermawf ta. Narhaq sher, aqcawq-euq zaq ciqcu ghovcu-euq deuq-anr aermawf-eu mae. Nawr teugar durni, nawq-anr bae-euq Miqyaer ghaq-anr maqghoe uqduq maqtanq ni, Miqyaer nae baetaq-euq jeq yur-awr taev-awr uqduq tanq-eu uqtaf, Miqyaer nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer, yawsanr yawhaiq pyeuf-ir-euq naef deuq-anr, Miqyaer-anr muir-eu yawsanr deuq-anr Miqyaer laer sawr-awr nae uqduq tanq-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq deuq yawrma-aer mrbanq mrlaeq luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, marmarni Miqyaer pyeuf-eu ghaq, mqmir bae-euq ghaq, bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq jircuq ni khardaef kharjawr nya-eu jeqzaq yawhuiq yawnyir jircuq ni, aqdui tsawrhaqzaq jircuq ni, mqtav ghaqkhaer jircuq ni-anr bae-euq baesanr tiq ghaq jawr-eu taefmae. Teughaq mae. Marmarni ghae-eu Miqyaer ghaq mae. Naef Saqdaq mawrkhawf Miqyaer nae bae-euq mae. Arhu mq khoertav jawr ngae-aq, mqtav ghaqkhaer-euq aqyuif tiq ghaq bigeuf-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Luqsiqpaq laer myanrnaeq-euq mae. Nymq-mr-aq, Naef Saqdaq laer, Byavyanq laer myanrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer naef laer kur-eu nga laer aernar, naef laer aermawf-eu-aq, Miqyaer-anr muir-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Miqyaer nae bae-awr, mqtav ghaqkhaer deuq khoertav aqyuif bigeuf-eu khawf, nuikhanr maqshir-aer, manqpaq cur cur aqyawf-anr bae-eu mirnae, Miqyaer nae kuircuf lafcuf cuf-awr, mirtsaq khoertav bibaf dzae ka lef-eu mae. Arhu mqtav ghaqkhaer aqyuif Luqsiqpaq pyeuf-eu khawf, nymq-mr Miqyaer-anr muir-eu ghaq, Naef Saqdaq lavcawv-eu ghaq, muir-eu ghaq pyeufle-euq mae. Teumirnae tsawrhaqzaq kharjawr gar Naef Saqdaq heumawr jawrdoe-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqbi pov ni lavbanq lavluf lavsher lavcawv luf mae. Teumirnae tsawrhaqzaq myaqmyaq ni naef heumawr guqjaq guqdawr lar gar guvguv-aer lawrpir shaevpir-awr, uqduq tanq-eu mae. Uqduq tanqlaeq luf-eu mae. Bae-euq ghaq-anr maqtanq ni, Miqyaer nae bi tae dzae ka lef-eu khaq-eu yawsanr ghaq-anr tanq-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr iqbax noeqpov noeqpar lar-awr, aqyawf-anr tanqsar juvlarni garma pan taq-euq mae. Aerkhawf, Arsaq saq-eu aryamq keuvlar ngae keuvni, aqyawf-anr uqduq maqtanq sarlar-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav yazir bi shaqsaef lef ni dar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr teugar nae buq-ir mawf mir-a lor. Buq-ir mawf nar, Yeqsur-anr ghoelar-awq. Aqyawf-anr janlar-awq. Nymq-mr khoergar nae nar, Baqburloq laer aer-eu khoer-anr yarkhaq darnaeq-eu garkawv paraer tawf ma. Baqburloq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq maqnar khaq-eu gar aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, tsawrmyanr dov-eu meuq-aq, yanoeq shaq, yanoeq shaq, yanoeq shaq duidui mae laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, shuir oeqlanq siq siq anr-eu mqtav ghaqkhaer siq ghaq-euq lafkhoer tiq ghaq oe-awr lar-awq. Ircuf ghawqmyani-euq khoertav nuirluf-eu yawhuiq-eu mae maqlar ghaq-anr yarkhaq darnaeq luf-eu gar, ngar nawq-anr maeqnaeq nya laer Yorhaq-anr aernaeq-eu mae. Ircuf ghawqmyani-euq khoertav nuirluf-eu mae maqlar laer aer-eu heughaq-aq, tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani-anr uvlanr-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Yorhaq nae yamawr-euq mqtav ghaqkhaer khoerghaq tiqpov paraer-eu, nawq nae yamawr-euq mae maqlar khoerghaq nuirluf-eu ircuf khoer-aq, tsawrjeuq tsawrca deuq, tsawrhaq armaf mafma deuq, mirkhanq deuq khawr-eu dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu tsawrhaq deuq mae. Mae maqlar heughaq aqcawq-anr iqbax bimr-eu laer cawq-eu ghaq mae. Yawbae uvlanr-eu deuq-anr sheuqbanq-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq lafov jawr-eu deuq-anr khawf par sheuqbanq-eu mae. Teumirnae, heugar meuq meuq ma laer Baqburloq meuq laer kur-eu-aq, iqbax mr-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Yorhaq nae yamawr-euq yamiryaq khoerghaq nerceuvni ghae-eu jeqzaq yawkaq tiq manr-anr jiqluf mae. Jeqzaq yawkaq laer aer-eu-aq, aqyawf naeq-aer yawr taf-eu jeq-anr aer-eu mae. Iqbax bimr-eu laer sheuqbanq-eu khoer-aq, jeqzaq teumanr-anr ghoeghoe-aer sheuqbanq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 3 lafkhoer boftaq-euq, jeqzaq yawkaq teumanr-aq, naef Saqdaq-anr aer-eu mae. Bisiq bimawr-eu yawqjeq yawq mq-anr ngar yamawr-euq ma. Nerceuvni ghae-eu byavyanq yanqma tiq manr dovle-euq mae. Jarlif garkawv lafkhoer boftaq-euq, tiqpov nav iqbax-anr nerceuvni ghae-eu laer aermawf mae. Yawner laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 4 lafkhoer boftaq-euq, yaqmiqzaq khoerghaq nernav nav-eu khawr-eu nerceuvni ghae-eu maeqtsoeq dm-awr, shuir khaqlo saer arcar car khawf-eu saer geufluf mae. Aqyawf-aq, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr tafler-eu jawflaf ni ghae-eu jeq khawr-eu, maqkhawr nanr-eu jeq tiqbyan ni anr-eu shuir khmqmaq ciqluf mae. Nernav nav-eu jeq geufluf-eu yaqmiqzaq teughaq smrmuiq yawmuiq-eu paqtawr la. Pyur taef-aer pov-eu deuq-aq, saflar paw maqshar noeq-eu tsawrhaq-a laer aermawf-eu mae. Aqyawf ciqluf-eu jeq-anr mawrnar, lafnyir paw yawr khawmuiq mae. Aerkhawf ni, lafkhoer paw yawmuiq jeq maqanr-a. Yawjawf yawlaf mrlaeq mrjawf-eu iqbax anr-eu mae. Aqyawf-euq narkhawr-anr dawqtsuif naqdui dui-eu tsawrmyanr heulof-aer boftaq-euq mae. Baqburloq meuq meuq ma-aq, mae maqlar deuq-euq aqma yawdzanr hawr-eu, mirtsaq khoertav-euq jawflaf ni ghae-eu aqma yawdzanr mae laer boftaq-euq mae. Yaqmiqzaq khoerghaq Kalizaq deuq-euq shiq khawr-eu, Yeqsur gharduq sarkir kamq-eu deuq-euq shiq dawryaef-eu gar ngar yamawr-euq ma. Ngar aqyawf-anr yamawr ngae yanqler mir-a laer Yorhaq aer-eu mae. Heu-aq, Kalizaq-anr Yeqsur gharduq sarkir kamq-eu deuq-anr diqsaef-eu gar aermawf mae. Mqtav ghaqkhaer Yorhaq-anr yawbae nae aernaeq-eu mae. Maeq maqlar-anr yarkhaq yadar-eu gar toeqmaeq nya laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, yadaq-eu gar maqya mawr-aq siq, uvlanr-eu jeq taef-aer yamawr-euq mae. Teumirnae Yorhaq aer-eu, Yanqler mir-a. Aerkhawf, yawnyir shif lafkhoer aernaeq-eu, Taqyanqler, ngar maeqnaeq nya. Garkawv teu-aq, yaftaq-euq mae. Yawnyir 18 lafkhoer boftaq-euq, sanqpaq deuq-anr uvlanr-eu meuq meuq ma mae laer aernaeq laf-eu mae laer Yorhaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer khawngae, pyurshuir saer arcar car khawf geufluf-eu yaqmiqzaq teughaq mirtsaq heumir-anr taf-eu mae. Sanqpaq sanqma deuq, smrmuiq smrbawv deuq, mirtsaq heumir-anr yaefler taq-euq mae. Yaqmiqzaq khoerghaq naeq-aer joe-awr yaefler taq-euq lof-aer, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq mirtsaq heumir-anr jav-eu yawqjeq navluf-anr yaefler taq-euq mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq-anr lavcawv ngae, sanqpaq deuq, smrmuiq smrbawv deuq, yanoeq shaq yanoeq yanq saef-awr tsawrngoer ngoer-eu mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 8 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer teughaq Yorhaq-anr aernaeq-eu, Nawr mawrluf-eu jeqzaq yawhaiq teumawr-aq, arhu jawr-eu khawf nymq-mr maqpar jawr mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer maqli ir nya-eu duqkhanq-anr nae pardov lar-awr, luq-ir shaer-ir-eu lafkhoer parya ur-ir taef-a. Mq khawr-eu mir bae ngae nae saflar daef-eu jarlar lafkhoer tsawrmyanr maqbof anr taq-euq mirtsaq tsawrhaqzaq deuq, jeqzaq yawhaiq teumawr-anr yamawr ngae, yanqdui dui ler-eu mae. Aqjeq mirnae yanqler-eu nga laer aernar, arhu jawr-eu khawf nymq-mr maqjawr, aqkar par jawrlar-eu mirnae mae laer aernaeq-eu mae. Heulof-aer aermawf-eu mae. Arhu gar yawkhav-aer mr-euq mae. Aerkhawf, nawq-euq zir lafkhoer yawkhav-aer maqya mawr-a. Aerkhawf, aqkar parya mawr taef-a. Aqyawf dovlar nar, ghawqmyani ya coq ya cawv-ir taef-a. Aqyawf-aq, arhu jawr-eu khawf nymq-mr maqpar jawr-aer, aqkar par jawrlar-eu mirnae, yanqler-awr tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr uqduq tanq-eu mae. Yawnyir 9 lafkhoer boftaq-euq ghovshaw-eu yawshaq mae. Garkawv heu siqnya ni yaqsiq tsawrganr ya-anr mae. Uqduq khoer siq siq-aq, yaqmiqzaq khoerghaq nuirluf-eu gawqjawq siqjawq hawr-eu sanqpaq siq ghaq khawf ngeur mae. Ngaq ghaq shir-awr tiq ghaq nymq-mr uvlanr luf mae. Tiq ghaq maqdov lar-aq siq, aqyawf dovlar ngae tiqkhaeq taef-aer yajawr taef-a. Garkawv heu ghovshaw-eu yawkhav mae. Yorhaq-euq zir lafkhoer smrmuiq yawmuiq-eu yawhaiq-eu jeq yawkhav-aer mr-eu Lormav meuq mae. Lormav meuq-aq, gawqjawq siqjawq-anr tsovtaq-euq mae. Aerkhawf, Lormav meuq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Yorhaq aqyawf-euq zir lafkhoer nar, Lormav meuq mae. Aerkhawf, aqdui-euq zir lafkhoer aqjeq-eu meuq-a. Aqdui-euq mirkhanq lafkhoer mrca uvlanr luf nar, yanr yawmuiq-aer maqtawq nya aerlawq lar. Teumirnae khaeq-eu khav-eu gar yadaq mae. Teulof-aer khawf aermawf mae. Yawnyir 10 lafkhoer boftaq-euq teu siq ghaq Lormav sanqpaq-anr khawf aermawf mae. Aerkhawf ni teu siq ghaq arjeuq arca-anr khawf aermawf-eu mae. Lormav-euq sanqpaq-anr aer-eu ngeur nar, ngaq ghaq shir-awr Yorhaq-euq zir-anr tiq ghaq uvlanr luf mae. Aerkhawf ni, tiq ghaq maqdov lar-aq siq. Mar mar ni aernar, tiq ghaq taef-aer yadov lar-eu maqngeur-a. Ngaq ghaq shir-euq teu-aq, arjeuq arca-anr aermawf nar, Baqburloq meuq shir-euq-aq, Heqlaqsar, Aqsurliv mirkhanq heudeuq-anr uvlanr luf-eu-aq, Lormav meuq mae. Mirkhanq deuq tiqkhanq sar-ir tiqkhanq-anr shir-eu uvlanr-eu yawhuiq-eu ghaq dovlar-euq mae. Tiqdeuq aer-eu-aq, teu-anr aermawf-eu maqngeur-a. Yawjeq majeq-anr aermawf-eu mae. Tiqbyan ni laer aermawf-eu mae. Ngaq ghaq shir-euq laer aer-eu-aq, tiqbyan ni ghawqmyani shir-euq laer aer-eu mae. Yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, arhu jawr-eu khawf, nymq-mr maqpar jawr-eu jeqzaq yawhaiq khoermawr-aq, yaef ghaq tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, khoer shiq ghaq-anr gawqluf mae. Aqyawf khawf, luq-ir saer-ir-eu lafkhoer ya ur-ir taef-a. Yawnyir 12 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer Yorhaq-anr aernaeq-eu, Nawqnae yamawr-euq uqcoer khoer 10 coer-aq, mirkhanq-anr maqya uvlanr-euq sanqpaq 10 ghaq-anr aer-eu mae. Aqyawfmaf jeqzaq yawhaiq khoermawr naeq-aer naqliq tiq laf byanni taef-aer sanqpaq-euq aryaq ya taef-a. Sanqpaq heudeuq-aq, aqyawfmaf uvlanr-eu arcuiv yawnyir deuq-anr aer-eu mae. Arpeur lof-aer, purvar lof-aer dur mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Yorhaq-anr aernaeq-eu, Nawqnae yamawr-euq uqcoer khoer 10 coer laer aer-eu-aq, uvlanr-eu sanqpaq 10 ghaq laer aermawf-eu mae. Sanqpaq khoer 10 ghaq khawr-eu jeqzaq yawhaiq khoermawr, maeq maqlar khoerghaq-anr muir taef-a. Aqyawfmaf aqyawf-anr cofgavni bipyeuf-ir-awr, nermyawvni bijawr taef-a. Aqyawfmaf aqyawf-euq shaqjir dzaq-awr, aqyawf-anr miqdzaq nae jan puiv taef-a. Yawbae aqyawfmaf naef hawr-eu maeq maqlar deuq naeq-aer nuima taf-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq muir-awr pav-ir-eu mae. Naeq nae muir-awr lavcawv jir-euq mae. Maeq maqlar teughaq mr-eu Miqyaer-euq dawq byanlar-euq khoer-aq, yarkhaq dar-eu laer Yeqsur Zafkale gar aermawf-eu mae. Yawnyir 18 lafkhoer, yaqmiqzaq laer aer-eu teu-aq, yawjeq majeq-anr nae aertaq-euq taefmae. Marmar ni aernar, yaqmiq aqbur-anr taf-eu maqngeur-a. Yawhaiq jeq kharmr-eu yawqjeq navluf-anr aermawf-eu mae. Meuq-anr maqaer, pu-anr maqaer, mirkhanq-anr maqaer, teudeuq dawqtawvluf-anr aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawhaiq jeq-aq, meuq-anr taef-aer mr-eu maqngeur-a. Pu-anr khawf, mirkhanq yawqkhanq navluf-anr khawf mrluf mae. Mirtsaq heu khoertav yawhaiq maqmr-eu meuq mirkhanq pu tiqgar-iq maqjav-a. Teumirnae, mirtsaq heu khoertav kharjawr kharjav-eu jeq maqaer, meuq maqaer, pu maqaer, mirkhanq yawqkhanq navluf-anr maqaer, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu lawrkiq yaq, aqkaq, meuqseuq, liqsawq, laqbuiq, arboer, yawpyur yawnav maqtser pavni dawqtawvluf-anr lavluf lavshaer-eu arnan jav mae. Teugar Miqyaer yarkhaq dar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqnoeq maqbeur-eu lof-aer taqjawr. Noeqlar-awq. Shaqzanq heu nawq-euq khoertav oeluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqcif yanrle nar, gar arnavni mrmawf khawf, nuima keuvsaef lef khawf, uqbya byalar gar yadawq mae. Teulof-aer durni, aryamq maqdzeur minav-aer nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu jeq dawqpaeq duqpur pov hawsher. Pyurshuir taef-aer pov-awr aryamq taqbi jir. Nawq-euq saflar yadaef ni pyur nae maqyeur nya-a. Nawr parshir-euq lawhawr khawf, nawq-euq pyurshuir pi-awr, siqbuir lanma-anr ur-ir-awr, khoergar nawq naeq-aer ymqcawq maqjawr-a. Nawq naeq-aer pyur ymqcawq-aq, shaq-eu of-eu jeq taefmae. Shaq-eu of-eu jeq jav-eu taefmae. Yashaq-eu, yayanq-eu tiqjeq lawnmr-aq, lawcar keurni yazir shaqdui-euq maqbaw ni yashaq mae. Yeqsur-anr, Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, lanrju khmr taq-euq yanyiq lafpeu tanr taq-euq cirhaq-anr, arnan nanmuiq-anr lof-eu lof-aer lofluf mae. Miqyaer-euq arnan aryamq tiqnan sair tiqnan keuvle paeqle taef-a laer, Jarlif garkawv heu lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-euq gharduq aryamq maqjir ngaq siq. Aryamq javluf nga siq laer saqtiq bif-eu ma. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byaqle-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw-awr, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.